Aschalla mana llumpay achkachuchu. Riqsisqalla yupasqalla 27 warmakunas riki chay pensión de orfandad nisqanman yaykunankupaq tramitasqa kanman kasqa rikaw. Y kunan Congreso rechazayku hinaptinqa riki mana atipakunqachu wawqillaykuna panchillaykuna. Masta rimarisun, masta rimarisun. Chaynata riki kay López Aliaga chay wiraquchapas asichikun porque redes sociales nisqankunapim rimay kachkan kay Limaqa llumpa llumpay achkalla achka mototam rantirun ancha ancha qullqipa chaninta nispa. O sea, chayta niswanchik riki misti rimaypi sobrevalorado. Sobrevalorado. Pero incluso tupachinku llaqtakunapiqa kaymantaqa manam tanto tanto gastarqakuchu, asllatam gastarqaku, chay motokunapas manam tanto suchu cuestarqa, asllam cuestarqa nispa tupaykachinku rikaw. Limañataq asllata rantichkaspapas achka achkata gastarun y doble dobleta pagarqarin nispakuna riki niykaramunku, pero chaymanta Renzo Reggiardo paymi kasqa riki teniente alcalde rikaw, kay tayta Aliagapa qatiqnin, pay nin riki kay Oficina Naciones Unidas de Servicios de Proyectos paykunam huchayuqqa, paykunam chay mototaqa precio precio chaninta rantirullanku, manam ñuqaykuqa chayman mitikunikuchu, paykunayá rindichun cuentata nispa limpiakurunku Judaskunaqa wawqillaykuna pallaykuna makinkuta. Paykunam chay explicawananchik imaynanpi tanto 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 qullqita gastarukunku nispa. Piurapis chayna riki rantisqaku rikaw achka motokunata chay seguridad ciudadankupaq rikaw, pero manas llumpaytaqa gastasqachu rikaw, mana tupaykachiptinkuqa haypanchu riki Piurakunapa gastasqanqa kay Limapa gastasqanmanqa astawan Limapiqa doble masta gastarukunku nispa tupachichkanku rikaw, kaq nichkan riki sobre costo de 18 millones en compra de 3600 motos. 18 millonestas riki yapaykunku chay 3600 motokuna rantisqankuman rikaw, son marca Honda nisparaq hasta markankunatapas churaykamunku, motos Honda allin allin motokunam nispa rikaw. Por ejemplo, Piura riki 150 motota rantirun solamente 4.718.175 soles nisqallanwan rikaw. Y chaypi nichkan sapa motomanta paganman karqa 31.454.000 soles nispa rikaw, pero chaypis llumpa llumpayña, ima ima motoñataq chayqa alton pawaq motochu chay precio cuestananpaqqa, pero Limapiñataq pagaykunku mana 31 millones sino 36.400 rikaw, a veces 31 mantaq 36 man haykataqa más de 5000 soles rikaw, panichallaykuna. Y kaypi bueno, limeñokunaña kaykunata qhawarichinku rikaw. Paykunamiki Lima potencia mundial nisqanpaq riki akllakurqaku kay alcaldenkuta, y haykapiya potencia mundial kanqa Lima riki aw, chayta suyallachkani riki potencia mundial kananta, tanto tanto moto Limapi purikuptinchu chay potencia mundial Lima rikurunqa imaynataq chayqa, porque limeñokunata ñuqamantaqa engañaron riki aw, ñuqanchikpas qullqisapa potencia mundial kasunchik nispa chay chay rimaychawan ganaron riki aw, vamos a ser potencia mundial, qamkunapas potencia mundial kaptinchikqa riki qullqisapañam karunkichik nispa. Y manaraq Aliaga yaykuchkaptin punchawkunata kunan punchawwan tupachiswanchik limeñokunapa vidanta, kawsakuyninta, qullqinta, ima cambiotaq karun, kanchu ima cambiopas wawqillaykuna, hasta. astawan peor riki, peor, mas yarqay, trabajo kanchu, mas crisis económica nisqan, mas sasachakuy, chaykuna riki wawqillaykuna panillaykuna lliw kay Perú suyunchikpipas kachkan riki, kanchu chay chiqaptapunipas Lima potencia mundial nisqanpaqqa ni ima siñachallapas wawqillaykuna. Rimari kay programallanchikpi mas rimari. Bueno, mas rimaripi wawqillaykuna pallaykuna Congreso riki aprobaykun kay ministro de Economía y Finanzas tayta José Arista nisqanta Congresoman aysamunankupaq riki, imapaq astawanqa riki Petro Peruta riki yanapanman kasqa mas chay prestamokunawan riki, masta prestaykunqa o situación financiera chay chayta riki, entonces chayta Congreso riki rantikuyta munachkan riki, ña kachkanña proyecto ley kay Petro Perú nisqan rantikunankupaq riki, chayta qayakichkanku y mana allin kasqanta rimarunqa hinaptinqa ya imapaqtaq chay Petro Perú chaynaqa de una vez rantikusunchik nispa niykunqaku riki, Congreso aprobaykunqa leyta riki, pero kaypi nichkan segunda vez ya Economía, Ministro de Economía y Finanzas aprobaykullanku chay interpelación nisqanta riki, con 88 votos a favor, 25 en contra, 7 abstenciones, ¿no? Chaynaqa qayaspankuchiki tapunqaku riki, chaymanta kaypi nintaq riki titular chay asistinan riki kay viernes punchawta, kay hamuq viernes punchawta plenoman chunka achikyayta riki chaymanta rimanqaku, chaypi parlarinanpaq qayachisqa kachkan riki, ñas kachkanña tapukuykunapas kaykuna wakuna nispa riki congresistakuna chaykunawan tapuykuspanku qhawarinqaku kay situación financiera de Petro Perú nisqanta riki wawqichallaykuna panichallaykuna chayna pasakuchkan riki, chayñata riki kay Oficina Calificadora Internacional Fitch Rating paykunapa nisqantapas explicanan riki, es positivo, es negativo chay kachkan riki chay calificación riki, aquí kay 6 de junio nisqantapas aprobaykurqaku ministro Aristapaqa kay Perú suyunchikpi wakchayaymanta riki, kay Perú suyunchik riki kay mama Boluartewanqa wakchayayman yaykurullanchik, pero mama Boluarte llapa ministronkuna imanintaq huchayuqqa Castillo nispa ninku wawqillaykuna Castilloman tumpachkanku y wata masñataq tiyarunkupas si chiqaptapuni Castillo huchayuq kaptinqa allin qhari kaspaqa chayta chiki tikranmanku karqa kay wiraquchakuna riki, pero paykunaqa Castilloman tumpanallankupaqya allin mana riki ari atirunikuchu qaya pantaruniku kayta mana atirunikuchu nispa ninankupaqqa manaya siminku kanchu riki, chay mea culpa ninchik chaypaqqa riki, tumpanallankupaqmi paymi huchayuq, paymi huchayuq, ñuqaykuchu nispa riki, chaypaq Jesusiqa kusallaña riki, kay gobierno de Boluarte Castillapiraqmi piensachkanku y chaypaq hasta prensa melmelere chayna llaqtamasinchik periodistakunapas chayta qatipaspanku si Castillo huchayuq nispa repetikachankuraq yanqa llullakunataña chayqa llullañaya manañaya allin willakuyñachu. Mas rimariy wawqillaykuna pallaykuna mas rimariy kay programallanchikpi no sé imakunach kay churakamuchkanpas pantallayman. Bien, entonces mas rimariy wawqichallay panichallay. Kunan Jesusiqa rimarisunchik riki kay ONPE, RENIEC, jura, Junta Nacional Justicia chaykunamanta riki. Defensor del Pueblo rimarin riki, manam allinchu kay Congresopa kay dictamen rurasqanku kay jefes de ONPRNIC akllanankupaq nispa tayta José Gutiérrez riki rimarin wawqillaykuna panikuna kay congresopa contranpi. Chay rimarisqanqa cuestarunqachusmi hurqu imarunqakupas otaq upallay simi nirunqakupas riki qayaykuspanku riki ñuqayku churarqaykiku ya ñuqaykupa nisqaykuqa kamachikuymi upallakuy nispapas telefonontapas qaqcha imarunqakupas kikinkupi purallapi riki mana publicasqachu karunqa chaykunaqa. Porque imaynanpi chayta nini, porque pipas maypas kay gobiernopa contranpi o congresopa contranpi rimaqkunaqa qaqchasqama tarikullanku. Anchayna casopi ñuqapas seguramente qaqcha imarunqakuyá otaq hurqu imarunqakupas nispa piensallachkani, ¿no? Porque kay defensor del pueblo, aunque ninchik riki congresopa runanmi, congreso akllasqanrayku nispa, pero kunanqa qarin tukuykuspan kay jefes de Oficina Nacional de Procesos Electorales, ONPE, Registro Nacional de Identificación, RENIEC y chay wakin institucionkuna kay congreso akllanankupaq riki proyecto leyta aprobakuchkanku y chaypa contranpi riki rimarin, pero mana yanqachu rimarin wawqillaykuna panillaykuna, mana yanqachu rimarin, porque huklawkunamanta chayamuchkanñam quejakuna kay congresopa contranpi, hinaptinmi riki como defensor del pueblo kay Wiraqochapa riki defendichkanim nispa ninanpaq rimakachanallanpaqmi riki chayqa, o sea, está figureteando, está pulseando ninku rimaypi, está practicando chaynapakunatachiki niswanchik. Akaqa ya kaypi kay uranpi churaykusunchik. Chaymanta rimarisqaqa Misión Internacional nimuchkanña riki manam allinchu Congresopa makinpi llapa atiy kananqa, porque Congreso ya leyta ruwakuchkan kikinku llapan chay institucionkuna dueñanankupaq riki, incluso ejemplokunawanraq ñuqayku akllaykuniku tribunalta, acaso tribunal ñuqaykupa nisqaykutachu ruwachkan nispa, pero yachanchik riki tribunalqa Congresopa nisqanta ruran riki, igual akllaykuniku defensorta, defensor del pueblo nispa riki, kunanllapichiki rimakachachkan riki, llaqtapa favorninpi kay ONPE chayñataq riki RENIECpa favorninpi, porque huklawkunamanta kayna rimaykuna chayamusqanraykulla riki, está defensor del pueblo es neutral nispa rimakachanankupaq políticamente wawqillaykuna, manam kay políticamenteqa niswanchu es al azar, tuparachin, nada, wawqillaykuna, todo está fríamente calculado ninku riki, chapulín colorado riki, bueno, chay rimaykunawanpas tupachinchik porque chaynaya chiqaptapunipas. Nichkantaq riki manam allinchu kay misión internacional, manam allinchu kay llapachallan atiykunawan Congreso dueñoyaykuynin nispa riki. Entonces ña kay misión internacional qhawarinña chayta y nichkantaq riki kay Junta Nacional Justiciataqa manam chinkachinankuchu nispa riki, porque chayta ruwaspaqa autonomía de Junta Nacional Justicia nisqanta chiki sirichichkanku nispataq riki, hinaspataq rurachkanku chay abuso de juicio político nisqanta riki kay Congreso munasqanku rurakunankupaq. Chayntaq riki mana chayllamantachu rimarin, astawanqa chay reformas constitucionales nisqankuna riki llaqtapa contranpi hina lluqsimuchkan y paykunapa wayqanpaq caso Fujimori, Fujimori amaña carcelman kutiykunanpaq chay delito de lesa humanidad nisqankunatapas chinkachichkanku, anchayna kasupim kaynan pata riki churamuchkanku riki, mana riki allinchu Congreso llapachallan dueñaykuynin porque chayqa abuso político nispa riki nichkanku. Bueno, mana chayllachu, sino mana kay misión internacionallachu rimarin, incluso rimarin 16 embajadas qayna punchawpaq wawqillaykuna paykuna 16 embajadakuna firmaykullanku, incluso gobierno de Estados Unidos pa firman kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Gobierno de Estados Unidos pa chaypi firmayku hinaspa nichkan paykuna kay Congreso riki kay ONPE, RENIEC, Junta Nacional Justicia chaykunata dueñoyta munachkan, manam chayqa allinchu nispa ña 16 embajadas. Imaninantaq chay 16 embajada kay gobiernopa kay congresopa contranpi rimarini? Chay embajadakunaqa riki llaqtakunapa nisunchik Estados Unidos, huk país, huk suyu, paykunapa representantinmi riki chay embajada. Españapa nisunchik, o aka Europamanta qhawarispaqa Hungría, chay llaqtakuna riki, Países Bajos nisqankuna, chay llaqtakuna wawqillaykuna pallaykuna, kaypi a través de sus representantes nisunchikya chaynintakama paykuna rimarinku wawqillaykuna pallaykuna kay congresopa chay proyecto leyninkuna ruwakuypi. Incluso mana congresollachu rimarin, mana congreso nichkani, mana congresollamantaqa rimarin kay embajadakunallachu otaq chay internacional chay misionllachu, mana, astawanqa kay Perú suyupi institucionkunapas como Colegio de Abogados paykunapas rimarinku, pero kay Perú suyupi institucionkunapa rimarisqanqa mana riki uyarisqachu chiqaptapuni, yanqapaq hapisqa, llullapaq hapisqa. Imata wiraquchakunaqa ni imatapas haykatapas atinqakuchu ruwayta, ni protestayllatapas atinkuchu llaqtakuna. Anchayna ninam mana kasunapaq hinam anki colegio abogadosña kaspa o ima institucionña kaspapas rimarillanku, pero más llasayniyuqqa kay embajadas chaykuna wawqillaykuna pallaykuna 16ña a ver pronunciakurun huk iskayllalla kaptinchik huk iskayllam pronunciakuchkan nispa niswanchik. 16 llaqtakuna pronunciakurunku hinaptinqa qhawarichkanku paykuna kay Perú suyupi kay congreso mana allin rurasqanta, kay Perú suyupi kay ejecutivo mama Boluarte mana allin rurasqanta rikaw. Chu yanqamanta paykunapas chay papelta firmakamunqaku rikaw. Incluso kunan a ver maskaykusqanchik chay documentota, por aquí podemos buscar dicho documento. A ver, embajadas se pronuncian, esta maskaykusunchik rikaw. Pronuncian contra el Congreso chaynataya maskaykusunchik. Estados Unidos y otras embajadas rechazan proyectos de ley chaynata wakiqkuna publicaykaramunku. A ver, Estados Unidos, ahí está. 11 horas. Vamos a leer kaypi nichkan rikaw. Kaytaqa kay publicacionta tariykunchik kay Infobae nisqanta rikaw. Kaynata nin: Estados Unidos, Unión Europea y sociedad civil rechazan proyecto del Congreso contra las ONGs. Chay ONG-kunapa contranpi wawqillaykuna pallaykuna. Chay proyecto ley ruwakusqanku, porque chaymantapas qayna punchaw rimarqanchikña. Congreso controlayta munachkan llapa ONG-kunata, pero mana llapachallan ONG-tachu, astawanqa chay derechos humanos llamkaq ONG-kunallatam. Imapaq? Ama kay gobiernopa contranpi imatapas haykatapas ruranankupaq rikaw. Amenazaykamunqa riki, ya señores, ya presupuestoykichik cortarachisaykichik, hinalla ñuqaykupa contraykupi chay wañukuqkunapa ayllunkunata yanapaspa kay Boluartepa contranpi o ministrokunapa o congresopa pipa contranpipas hina chay denunciakunawan puriptikichikqa nispa rikaw. Yachanchikña de que puntamanta chay violencia política de 80, 90 chay watakunapi o 2000 chay watakunapi pasakusqan pi chay kasuskuna apaqkunaqa yachanchikña imaynam chay asunto riki de derechos humanos allichallamanta rin, justicia tardan pero chayamun riki. Mientras justicia nacional nisqanñataqmi que a vecesqa purin, a vecesqa mana, a vecesqa politizarunku hinaptinqa Anki suma sumaq mayna allinña denunciapas mana purinchu, simplemente kay mana allin runakunapa makinpi chay documentos, chay denunciakuna tarikusqanrayku, rikaw. Entonces, chay proyecto ley de control de ONGs nisqanmanta rimaspaqa chay tayta Aguinagam riki niykurun, pero payqa suma sumaqtaya defienden chaytaqa, rikaw. ONGkunam riki a veces yanqakunata rimanku, politizarunku. Allin allinmi más bien kanqa paykuna qillqakuchunku hinaptin riki kachkan huk instancia nisqanta qispirachinku, rikaw. Hinaptin chaypi riki sumaq qillqasqa kanqa ima hayka rurasqankupaq nispa, rikaw. Entonces chayta Ani Aguinaga rimarin, Ernesto Bustamante, Patricia Juárez, Auristela Obando, paykuna riki kay autonomía de las ONGs nisqanta wichichiyta munachkan. Ñuqa desde puntamanta pacha niq kani, kanmanmi control de las ONGs. Pero astawanqa llullakunawan chay ONGkuna llamkaqkunamanta chaykuna controlanapaq nispa. Pero chayqa allirqa huk punchawkunapiyaq, mana kunan punchawpichu. Kay kunan punchawpiqa mana allinchu imaynanpi lliwmi kay Congreso, kay Ejecutivo politizaron riki llapa kamachikuykunata, leykunatapas sutin sutinña ruwakuchkanku, ley Fujimori, ley contra las ONGs, ley contra derechos humanos, aunque mana derechos humanos ninchu, sino que lesa humanidad nispa, chaynakuna wawqillaykuna pallaku, ley contra Junta Nacional Justicia, por ejemplo chay ley de amnistía nisqanqa Fujimori favorninpi chay leyqa riki, porque pimantaq favorecen chay Fujimorillamanmi, claro, primero payman hinaspataq qatiqninkuna rika generales, militares, paykuna riki involucrasqa rika. Kaypi nichkan propuesta emitida el 27-6-92 del proyecto ley regula creación de Agencia Peruana de Cooperación Internacional, APCI. APCIta creasunchik, chay APCIpi qillqakuchunku, chaypi imapaq haykapaq chay qullqi chaskisqanta willawasunchik nispa, rikaw. Pikunataq chay documentota firmaykamun kaypi sutin sutin ñawinchaykusunchik, wawqillaykuna pallaykuna, incluso churaykamusaq pantallaman, rikaw. Comunicado firmaron, kayta publicaykamusaq llapachaykichik ñawinchanaykichikpaq, kayta churaykachispanchik, a ver si colocamos los nombres de las embajadas. Ahí está, centro, kaypi kachkan, pero wiñachaykachisunchik ya. Ahora sí. Kay comunicadotas firmaykamullanku kay embajada de Alemania, Australia, Bélgica, Canadá, España, Estados Unidos, Finlandia, Francia, Irlanda, Nueva Zelanda, Países Bajos, Reino Unido, Suecia, Suiza y Unión Europea. Unión Europeamanta rimaspaq wawqillaykuna pallaykuna rimachkanchik 36 llaqtamanta. Entonces kay 16 a ver 36 yapaykuy haykataq 52, una tercera parte de los países del mundo niswanchik misti rimayku wawqillaykuna pallaykuna firmaykullanku kay gobiernopa contranpi. Aqaya kayta más bien qamkuna ñawinchanaykichikpaq churaykamusaq, a ver si esto sale en la copia. Vamos a poner los documentos, kaypiqa imam kaqta riki rimachkanchik, mana ninmi ninmi, kaynas nin, si paysi nin, mana wawqillaykuna pallaykuna, con pruebas, con datos chaywan rimasunchik. Kaqay kaypi kachkan chay comunicado wawqillaykuna, kaq kaypi kachkan. Imanintaq chay comunicado? Comunicado sobre enmienda de ley 27692 creada por agencia, creación de Agencia Peruana de Cooperación Internacional, APCI. Chaymanta rimachkan kay ONG kunamanta. Como socio de cooperación del Perú nos preocupa las enmiendas propuestas a la ley de creación de APSI, que restringiría la capacidad de la sociedad civil para operar un entorno propicio. La democracia son más inclusivas, equitativas, estables, prósperas. Cuando la sociedad civil está plenamente empoderada para proteger los derechos humanos y responder las necesidades de los ciudadanos. Kaypi rimachkan chay derechos humanos nisqanmanta. Kaypiqa hay banderanku kachkan. Unión Europea kay ultimochapi, kay ultimochapi. Y kaqay kay 16 llaqtakuna. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 8, 16. Unión Europea. Pero nichkanchik Unión Europea qariki manami huk llaqtachallachu. Unión Europea, haykataq, a ver, miembros de Unión Europea chayta churaykusunchik. Pampachaykullawaychik, mana riqsinchikchu exactamente. Haykamañas yapakurunpas porque paykuna yapachkanku, yapachkanku, rikaw. Estados miembros son 28 países son miembros de la Unión Europea. 28 países nichkan, a ver. ¿Cuántos miembros tiene la actual Unión Europea? A ver. La actual Unión Europea 27, ¿no? 27, 28. 28 nichkan, rikaw. Pi llaqtakunataq chay Unión Europeaman pertenecen? Bélgica, Bulgaria, Chequia, Dinamarca, Alemania, Estonia, Irlanda, Grecia, España, Francia, Croacia, Italia, Chipre, Letonia, Lituania, Luxemburgo, Hungría, Malta, Países Bajos, Austria, Polonia, Portugal, Rumania, Eslovenia, Eslovaquia, Finlandia y Suecia. Chay llaqtakunapa sutinpim kay Unión Europea firmaykun kay documentota, wawqillaykuna, pallaykuna. Chayna kachkan, rikaw. Kunapa sutinpi más kay 15qa, a ver, son prácticamente 28, 38, 40, a ver, 28, 38 más 6 son más 5, ¿no? 43, 43. 43 países. Entonces una tercera parte, kay gobiernopa, kay congresopa contranpi chay documentota firmaykullanku, rikaw. Ma rimari mas, rimari mana chayllachu, wawqillaykuna, CID igual. Kaypiqa achkalla achka documentokunata kay Perú chaskiykuchkan, astawanqa mana felicitaciontachu, allinta ruwachkanki. Haya kay Perú suyupiqa kusi nispa rika kay mama Boluarte ministronkunallam chaytaqa rimakun, rika, aquí en Perú todos nos amamos, Boluartetaq llapa runam kuyan nispa. Justo ñaqa charla psicológica nisqanta chaskichkarqaniku, hinaptin rimarirqa riki expositora kaynata nispa. Politiconchikkunaqa manañam llaqtawanñachu kuskanchasqa, llaqtamantam karunchakurunku paqwaychata. Manañam politiconchikkunamanqa nisunchik ministro, Boluarte, congresista, paykunamanqa llaqta runaqa asuykunñachu. Kikin nin riki ñuqa ñawiywan qhawani, y huklawkunapipas chayna pasakun. Qipanpim guardias, policías, militares, waklaw waqtanpi chaynalla, huklawni waqtanpi guardias, policías, militares, seguridad, ñawpaqninpi chaynallataqqa pi runa asuykuqtapas karunchachkan. Hinaptinqa karu sapallanña, prácticamente sapallan paymantaqa runatasa kuyan, runapaq llamk'an, hinaptinqa imapaqtaq tanto tanto policiawan militarwan cuidachikun. Waqtanpi, qipanpi, tukuy muyuriqninpi cuidasqa imañama chayqa. Porque politiconchikkunawan runanchikkunawanqa riki chiqapta llaqtata kuyaptinqa riki parlaykuswan uya uyapurachiki. Pero mana chay kanchu. Kaqaya CID, CIDpas nichkan kay congresota chay ley de amnistía nis chay prescripción de delito de lesa humanidad chaykunata ya sayachiychik, ama puntaman tanqaychikchu nispa kaqaya CIDpas publicaykaramun. Chayta ñawinchasunchik, kaypi kachkan cortasqachaña CIDpa publicamusqan riki aw. Entonces kaypi ñawinchasunchik, kaypi nichkan CID IHR arroba CID manifiesta preocupación por la aprobación en la primera votación del Congreso Perú del proyecto ley 6951-2023 Congreso de la República, que establece la prescripción de los delitos de lesa humanidad y de guerra cometidos antes del 1 de julio del 2002, fecha de entrada en vigencia del Estatuto de Roma en el país. La iniciativa es contraria al derecho internacional y desobedece abiertamente sentencias emitidas por la Corte Interamericana de Derechos Humanos y otros instrumentos internacionales, incluso el Estatuto de Roma, por lo que se insta a las personas congresistas a detener, sayachiychik nichkan, el avance del mencionado proyecto de ley. Porque kay globalización nisqanwan chay Estatuto de Roma respetasqa kayta debe. Kay mama Boluarte ña firmaron chay Agenda 2030 nisqanta. Tenqa respetanan chay Estatuto de Roma nisqanta, pero kay Congreso mana chayta respetayta munachkanchu. Hinaspan kay leykunata munasqankuta ruwakuchkanku. Kikinkupaq ruwakuchkanku leykunata, patronninpaq, jefenkupaq leykunata ruwakuchkanku. Imañama chay Congresoqa wawqillaykuna pallaykuna. Paqway kay Congreso rikurikurullan. Paqway millay nisunchik ya riki aw. Chayna kachkan, pero mana sapallanchikchu kachkasqanchik aw. Kaqayriki instituciones de derechos humanos, embajadas, mana chayllachu astawanqa kaypi qanachampi kachkan aw. Misión internacional, paykunapas qhawarichkanku hinaspa nichkanku kay Congresoqa munasqantam ruwakuchkan nispa. Chaynata nichkanku. Congreso y el abuso del juicio político. Chay pasakuchkan nispa nichkanku kay llapa instituciones internacionales. Tinmi ñuqa tapukullani kay institucionkunata, ojalá contestaykullawaswanchik, aunque ña CIDpaqa paqarinpaq citasqa kachkan, wakinkunaqa seguramente punchawkunapi citasqa kachkan. Imataq pasakurunqa mana kay Perú, mana kay Congreso, chay embajadakunapa, kay misión internacional o CIDta kasuspa hinalla chay leykunata puntaman apaptinqa imataq pasakurunqa. Según especialistas nichkan hamunqa sanciones internacionales. Pero hukpi ninitaq karunqachu chiqaptapuni chay sanción internacional, porque kay mama Boluarteqa Estados Unidospa churasqanmi kay tayta Castillota hurquykuspanku churaykullarqaku. Llapa imakunatapas kay Estados Unidosman kay mama Boluarte entregananpaq, llapa mina, chay concesiones nisqanwan tukuy rikchaq Perú suyupa kapusqanwan tayta Alberto Fujimori rantikusqankunata riki, porque chaykunam qayna wata, kunan wata cumplikurqa chay convenios internacionales, chaykunatam kutichipuchkan, kaqlla entregapuchkan 34 wata hinalla chay convenios internacionales nisqankunata hapikuykuspanku kay Perú suyunchikta dueñakunankupaq, munasqankuta rurakunankupaq, llapa quri qullqinta qhipikunankupaq. Tayta Castillo pagachirqa, tayta Castillo cobrayta munarqa, tayta Castillo chay nuevos, chay nuevos convenios, no nuevos convenios, sino que nisunchik ya musuq parlari rikaw, musuq parlari hina chay asuntollamanta, pero ichaqa Perúpa favorninpaq rurayta munallarqa, anchaymi qarqurunku. Pero acaso chaytachu chay prensa meremelera riman? Acaso chaytachu kay hasta llaqta masinchik periodistakunapas riman? Mana. Castillo está preso porque es un corrupto, es un ladrón. Ay, maymanta chay rimayta hurqullanku. Aw, llakiypaq wawqillaykuna pallaykuna. Llakiypaq prácticamente. Y maypitaq chaynampata nichkan? Ima documentopitaq? Ah, manam chayqa ima documentopipas rimanchu. Chaymi kay programapiqa imam kaqta bajo documento, bajo pipas riman kayna autoridadkuna, ah, paymi riman kaynampata nispa chaynata ninchik. Con autoría, con documento, con sustento, chaynam chay willakuyqa funcionan wawqillaykuna pallaykuna. Manamiki yanqa rimaykunaqa valinchu. Y cristiano kanchik. Como cristianos llullakuna rimayqa manam allinchu, yanqamanmi apallawanchik. Aw, pero wakiq gustanyá chay llullakuna rimayta, aw. Gustankuyá chay fanatismo nisqankunata. Runa uyarinanpaq riki, aw, kaynata rimarusaq runa uyariwananpaq chaynakunata piensaspanku chiki a vecesqa tikranpakunata rimakullanku. Hay que entender esta situación wawqillaykuna. Imatapas bajo fundamento, bajo no, kunan rimachkanchik chay institucionkunamanta. Kaqay cartakunapas kachkan kikinkupaq qillqasqan, chaykunawan qhawarichkanchik. Kay documentos, publicacionkuna kachkan kikinkupaq qillqasqan, mana chayllachu kaypi huk documentos kachkara kay kaychapi. A ver, a ver, a ver, no sé dónde está. Huk documentopas kachkarqam kay kaychapi. Kay, kaypi, kaypi. A ver, a ver, maycha huk lawtataq rima kaqa kay, ahí está, aquí también otro documento. Publicacionkuna kachkan. Bajo documento, bajo autoría pim nin, imaynanpim nin, anchaynam chay chiqap willakuyqa. Mientras riman que no, Castillo está preso por corrupto. Pero ¿en qué documento dice que Castillo está preso por corrupto? No hay. Pero kanyá chay. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, a ver, kayta rimarunchikña, ajá. Pero mana chayllachu, mientras que hay institucionkuna como Corte Interamericana, embajadores, misión internacional, nichkanña Congreso, un momentito. Ama chay leykunata aprobaychikchu, pero paykuna nichkan, no pasa nada. Chay wiraquchakunataq kasusunchik. Continuamos con el paquetazo de de leyes antidemocráticas. Kay semanapaq, porque Congreso riki kay killallata llamkaykunqa, porque junio, julio killapaqa ñami cambiakunqakuña mesa directiva, musuqwanña. Entonces kay semana, kay killata aprovechayta munachkanku maqtachata chay leykuna aprobanankupaq, porque hamuq legislaturapiqa chaytaqa riki chiqapchayllan chiqapchaykunqaku. Por ejemplo, 15 de junio paq kachkan aprobación kay sesión plenariapi achka proyectos de ley antidemocráticas. Incluso kay viernesmanta sesionanqaku nichkan, hasta el día martes, a ver, viernes, sábado, domingo, lunes, martes, pichqa punchawninsi aprobanqaku leykunata. Eliminación de Junta Nacional de Justicia. Reemplazo con la Escuela Nacional de Magistratura. Chaynallataq paykuna nichkanku riki chay Oficina Nacional de Procesos Electorales ONPE chaykuna akllanankupaq ya Congreso akllanqa. Chaynallataq riki paykuna aprobakunqataq chayta riki ña predictamenpi riki Marta Moyano aprobaykachinñam Fujimorista riki. Chaynallataq aprobanqaku RENIEC dueñanankupaq. Chaynallataq riki ña chaykunataq ña qawarunkuña riki chay comisionkunapi riki kunan hamukuchkan plenaria wawqillaykuna. Chaynallataq kay Jurado Nacional de Elecciones chayta dueñanankupaq ña cambiamuchkankuña kay Constitucionta. Chay Comisión Constitucionpi qhawarinqaku kay Jurado Nacional de Elecciones nisqanta. O sea, prácticamente kay Congreso dueñawananchikpaq paykuna leykunata ruwakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq riki ley que debilita las investigaciones, un montón de leyes hamukuchkan aprobanankupaq wawqillaykuna pallaykuna. Chayta riki kay Alberto Fujimoripa abogadonpi suyaykullachkan riki pleno aprobaykunqa kamaschalla presentaykunqa prescripción de lesa humanidad. ¿Qué tal? Persecución de los que están en marcha, o sea, marchaqkuna kayna gobiernopa contranpi kay protestaqkuna uchku wasiman tiyachinapaqpas ya ley kakuchkan reforma de la Constitución, reforma de la contrarreforma de la recontrarreforma de la Constitución, elección de senador, diputados, chaypi paykuna hinallapi muyurispa muyurispa akllachikunankupaq ama huk yaykunanpaq paykuna akllachikunankupaq. ¿Qué tal Congreso wawqillaykuna pallaykuna? Aumento de senadores de 158 chayñata aprobaykurqaku, ahora va a ser 237, o sea, doble wawqillaykuna pallaykuna. Kunan kachkan 130 congresistas, chaymanta yapachikunqa a 237 congresistas. 107 ociosos más van a entrar al Congreso. Y chaykunata aprobanqaku kay viernesmanta. Chay plenario kakunqa. Hinaspañataq chay plenariopi aprobaykunqa, hinaspa ya hamuq congresopaq dejaykunqa, hamuq congresoqa aprobakunqa chulla Publicaste, publicaste, aprobado, aprobado, publicado, aprobado. En la constitución ya prácticamente kay constitución de Alberto Fujimori ya no existe. Chay original constitución ruwasqankuqa ya kanñachu cambiaparunkuña. Chulla rimaymanta qallaykuspa o artículos completos o párrafos completos nisun chaynakuna lliw tikraparunkuña. Chaynam kachkan kay hacha congreso, chaymi hacha congreso ninapas. A ver kay horan imataq kachkan. Ajá. Bien wawqillaykuna pallaykuna kachkasqaraq tiempocha rikaw. Bien rimachaykusunchik kay UCI nisqankunamantaya. Chaypiña dejaykusunchik kay hacha politicokunata. Hacha politicokuna ninchik porque mana allintachu ruranku, allinta ruranmanku llaqtapaq hina o allin gobernanakunapaq hina tikramankus, pero ya kaywanqa allintam controlanakurusun, pero kunanqa mana ya. Fujimorismo llapachallan instituciones dueñananpaq leykuna ruwakun, chaymi kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Bien, kay kamas UCImanta rimarisunchik. Manaraqmi unayraqchu pasan kay millay peste unquy. Chay millay peste unquy chayaramuspan tariykurqa kay Perú suyupi llapa hospitalninchikkunata, centro de salud, centro de atención primaria, secundaria, ima sutiyuqpas. Chaykunata total paqwayta. Mana karqachu kamas UCI, mana karqachu especialistas. Y chayta qhawarirqanchik, Hinaptin ya tayta Vizcarra, hatiqnin gobierno Sagasti, chaykuna riki nirqa, vamos a implementar camas UCI, camas UCI yapasunchik chay unquqkuna chaypi atendichikunankupaq nispa rikaw, unquqkunapaq camas UCI. Puntatas kasqa camas UCI 900lla. 900. Y chaymanta kay millay peste unquy chayaramuptin yapakurqa 3000man camas UCI. Incluso karqa riki hospitales COVID sutiyuq rikaw, kay Huamangapipas karqa, huk lawkunapipas karqa rikaw, hospital COVID. Hinaptin kunan imataq pasakuchkan? Mana unquswanñachu wawqillaykuna, porque unqurunki grave hinaptinqa mana kanchu camas UCI. Mana kaptinqa mana atendisunkichu, cama UCIpas sasa tariysi kunanqa, sasa maskay, o sea, unqurunki, no tienes cama UCI, por lo tanto mana atendisunayki kama. wañukunki, supaparusunki. Chayta rimanchik supaparusunki nispa, mana mana allin rimaychu chay, qichwachapin chay. Mana yachaqkuna wakin piensachkankichikpis insulto nispa, no. Supapaymanta es morirse mistichapi. Entonces, chay wawqillaykuna pallaykuna kanchu kamas usi. Nirqaku si ni waranqapas karqa 900 camas intensivas a nivel nacional rimachkanchik, mana rimachkanchikqa huk hospitallamantachu. 3000 yapakurqa. Chaymanta quedarqa 2000 camas UCI. 2000, porque 3000man yapanapaq karqa, pero mana chay kimsa o 2000 kanchu camas UCI. Astawanqa chay COVID, chay millay peste unquy tukurun hinaptinqa yapaykunku as kamakunallata. Incluso ninku warmachakunapaqpas kachkan 64 camas UCIllas. A nivel nacional, wawqillaykuna, hay solamente 64 camas UCI pediátricas. Warmakuna atendinapaq. Chay 900 riki hatunkuna atendinapaq kay hospital Huamanga cuántas camas UCI. Y tantos hospitales riki kakuchkan a nivel nacional riki, Limapi hatun hatun hospitalkuna, como Rebagliati, como Almenar, tremendos hospitales wawqillaykuna. Pero mana Limallapichu hospitalkuna kachkan riki, Huancayupi, Cuscopi, Arequipapi, achkalla achka hospital, chay llapan hospitalmanta rimachkan 900 kamakunapi. Y chay COVID tiempopi chay cama UCI yapasqankuqa chinkarun, kanchu, o sea chayllapaq rikurachimunku, porque manas cama churaruyllachu nin según especialista, astawanqa kanansi especialista, porque chay cama UCIpiqa atendinan especialista. Imayna chay unidad de cuidados intensivos. Unidad de cuidados intensivos ima ninantaq chaypiqa hawan hawanlla kana chay unquqta. Manachu hawan hawanlla kanki hinaptinqa wañurunmanmi. Sutin chayna. Unidad de cuidados intensivos. Intensivo hinaqa rato rato cada rato hawana hawana hawan. Qunqayllataq huk qhawarikuptiki wañuy imakun. ¿Ah? ¿Qué tal wawqillaykuna pallaykuna? Entonces kunan mana kanchu camas UCI. Juntarunñas, kichkirunñas, mana piste unquypichu kachkanchik, mana huk clase pistikunachu intuachkanchik, mana. Unquykunaqa tanto rikaw, ima unquykunapas, astawanña kunan tiempo unquykuna mirarikuchkan, tukuy rikchaq sutiyuqkuna. Llaqtanchikkunapiñataq riki alto lawkunamanñataq, de Cerro de Pasco, Huancavelica, Ayacucho, Huancayo, Apurímac, Puno, Cusco, kay neumonía unquy rikaw. Ñuqatapas chaynarullawanchik chay mana samatayta atichkanichu, mana sanoyachkanchik, asllataña uquchkanchik, sapa punchaw nimuchachkani. Bien, wawqillaykuna, cuidakunata ya. Pachata cuidachakuchkanchik. Entonces, chayna nichkanku unidad de cuidado intensivo no hay camas, así que ama unqunkichu, ama hospitalman apachikunkichu, no hay camas. Huk unquykuna ima unquykunañay kakuchkanpas. Chaywan chiki chay piste unquypiqa wañukurqaku rikaw. Hinaptinqa riki, mayñam chay kaywan wañukun, wakwan wañukun, simplemente wañukun pistiwan. Fácil. Wayqaykunki, ni autopsia imapas kanchu. Fichado con fallecimiento por peste COVID nisqanku. Chayna chay wawqillaykuna llaki prácticamente llaki. Porque nichkaniki chay UCIpiqa runakunaqa huk punchawsi chisyarunman utaqsi 7 punchawpas. Chaynalla chayta, porque masta chisiyanqa ya wañukunanpaqña, wañukunñapas. Sichu chay 7 punchawllapi, huk semanallapi recuperakurunqa hinaspaqa manaña chay UCIpiñachu kanqa, sino hospitalizacionpiña riki. Porque áreakunamiki kachkan emergencia, emergencia imapaqta qunqaytapa riki carro sarurqun chakita umanta imantas pakirun chay ay nispa pasachinku riki emergencia. Atendieron hinaspaqa hospitalización. Chaynami. O quizás chay saruruptin riki manam atinchu samateayta yaqañam wañuruchkan ya UCIman mandasunchik UCIman. UCIpiqa o bien wañukun o bien kawsan. Bien, wawqichallaykuna, panichallaykuna, chaykamallañaya kunan rimariykusunchik, paqarin rimasunchik kay hacha politicokunamanta, achkam candidatokuna presentakuchkanku. Ñuqallaymi kayta munani como candidato a la presidencia nispakuna rimakachakuchkanku. Partido politicokunapas haykanchik rikurikuchkanpas y congresopas movimientos regionales nisqankuna chinkarachinña. Achka rimaykuna kakullachkan, pero con fundamento, con base. Wawqillaykuna, pallaykuna. Bien, chaynaqa tukupayninman chayaykullanchik kay programallanchikta, a ver si tenemos algún mensajito, algún a ver, algún saludo, no sé, a ver, vamos a ver, mana kanchu. Pero ichaqa wawqillaykuna, pallaykuna, gracias kay programanchik uyasqaykichikmanta. Aquí tenemos a Percy Conga, Xiao Hello, Ángel Meneses, bueno, a Samuel Arango, tenemos un grupo de amigos que están sintonizándonos. Ah, kaytataq rimachaykuyta munachkani qunqaruchkasqaniña wawqichallay, panichallay. Vinchos llaqtapim churaykamusaq kay videota ya. Mejor chaynintinña mejor rimasun. Chaytaqa yaqalla qunqaruchkasqani narunman karqa. Kay willakuy chirirunman karqa paqarinpaq quni quniychalla asipayawanku amigokuna quni quniychalla willakuy nispa. Bueno, kay quni quni willakuyta riki willarimusqaykichik ñaqam wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, pasachisunchik ya riki, ahí está. Ñaqam wawqillaykuna, vamos a pasar el otro más, el más, ahora sí, eso. Ñaqam wawqillaykuna pallaykuna, kay autoridades del distrito de Vinchos, nisunchik ya su prefecto, área de fiscalización, Policía Nacional Perú, Centro de Salud de Vinchos, chay especialista, rikaw mana cualquierachu, sino especialistas, Serenazgo, paykunam tindan tindan puriykamusqaku. Hinaspam wawqillaykuna pallaykuna chay tindan tindan puriykamuspa decomisaramusqaku, mana kitaramunkuchu, porque quitar chayqa manam chaynanpaqchu, sino decomisarikaw. Kayta entendinanchik wawqillaykuna pallaykuna. Ima productokunata kitaramunchkanku decomisaramunku, porque esta decomisación no es quitar, porque kunallan chayta entendichisaykichik. Imataq significan quita, imataq significan decomisar, chayta ñawinchasunchik. Productos vencidos o con fecha de caducidad vencida. Ñuqallaypas puntataq niqmi kani, bueno, vencidopas imananchu, wata pasasqapas imananchu. Chay perderon kawsayninchikpas hawkam watantin watantin qhilluyasqañapas kakun nispa piensaq kani ñuqallaypas. Hasta que huk punchaw producto vencidota apichallapi mikuruni chay mazamorra negrita ninkuchu chaytaraq mikuruspa fecha de vencimiento yaqalla wañurullani wawqillaykuna wiksa punkiwan tarden cenarullani apinayaruwaptin qillakaymantataq chayllataña ruwachaykus nispa a veces ruwachakunchik chuni inglesawan sara kulli sarachawan yana sarachawan llapa condimentochawan hinasu yanuchaspa miskita ruwachakunki chayqa miski mikukuy riki natural. Pero qillakaywan kayllataña tindamanta rantiraw chayta ruwarunaq kasqa. Ya chawpi tutamantaqa cólico Achikyarunchik bañollapiña. Uma nanay, fiebre, ucha intoxicación wawqillaykuna panillaykuna. Yaqam hospitalmanpas emergencianta chayarullani chay api mikurusqayku. Chay mazamorra negrita chayta hinaptin chayña hinaptin chaynaruwanqa a ver mana nuncapas chaykunata mikuqchu chaynawachu porque puntakunatas mikuq kani. Ya kayllataña preparachaykusunchik. Fácil rikaw, fácil. Taqwiyku riki, yaku timpuykun taqwiykunki hasta mikustin rikaw. Fecha de vencimiento seguramente nispa qawaykunaq kasqa y wataña pasarusqa. Wata masñachus pasarusqapas mana yuyanichu exactamente. Y chaymantam kunankama ñuqallaypas wanarullani puntataqa hasta fecha vencimiento pasasqayuqkunatapas mikukuqmi kani. Chaymantam kunanqa fecha vencimiento pasasqayuqtaqa manaña. Tiendata rini, a ver, rantini imachatapas hinaspaqa qawarini chay fecha vencimientonta hinaspa ya kayqa señor fecha vencimiento pasasqaña. Allin buenasllapi cambiachaykuway utaq ya este kutiykachipuwaypas huk lawpiña rantikaykamuy nispa niykuni ya claro y claro y Ya tiene fecha de vencimiento caducado, señor. Más bien retírelo ya de sus están ya. No te preocupes, no te preocupes. Vamos a retirar ahorita, ahorita. Nispataqma tendayuq Aquí está, aquí está, aquí chakuyku nispa. Apurawtaqmi chaypaq tenda rantikuqkunaqa Juliotas kutisunki chuwan cambiaykullasunki, pero está bien, allinpuni. Entonces, kay fecha de vencimiento chay tukusqakunaqa manañam allinñachu runa mikunanpaq wawqillaykuna panillaykuna. Manañam allinñachu. Manañam runa mikuswanñachu. Porque kay químicamente preparasqam kay llapa productos wawqillaykuna panillaykuna. Químicamente preparasqa hinaptin químicamente preparasqa kaspaqa chay fecha vencimiento pasaruptinqa ya chayqa kay doctorapa nisqanmi hina gusto kay natalika llapachan completota riki chay productokuna destruisqan hora qawarirqanchik. Nirqa kikin doctora mikurusqaqa intoxicación qurusunkiman, qurusunkiman alergia, qurusunkiman riki ima malestar nisqan riki. Entonces ama este chaykuna pasakunanpaq mejor ama, porque ñuqapas willachkaykichik chaqay. Mazamorra moradita negrita chay fecha vencimientoyuqta mikurullasqa. Chaymantam santo remedio fecha vencimiento pasasqayuqtaqa manaña mikullanñachu. Puntata mikuq kani. ¿Ya? Imananqachu, ya pasasqachapas no hay problema nispaqa. Ah, señor, este fecha vencimiento pasadito ya descuentachaykuwaña nispakunara. No, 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 manam allinchu kasqa. Entonces, kay productos fecha de vencimiento decomisaykamunku, mana kitaramunkuchu. Anki kanmi wawqinchikkuna panchik, justamente hay comentario kachkan, chaypi nichkan, ama kitarapuwaqchikchu pobre panichanchikkuna sasawan rantirqa chay rantichakunanpaq negocio kitarapunkichik nin. Sí, pues wawqillaykuna paykuna mana kitaptinqa imataq pasanan hina kikin wasinpi chay tendayuq chay nayuq este chay bodegayuq tendayuq kiuskuyuq karunchachina kikin, pero yachanchik riki mana kikinqa chaytaqa ruranqachu, aunque sea pakan pakanllapas rantikunqamiki. Entonces, mejor pues decomisar, chaymi chay decomisación mana kitarunkuchu. Porque a veces niswan riki pobrecito negociante, a ver, ¿cuánto ha costado ese jabita de gaseosa? A ver, wakchapaq riki cuesta, pero sí, pues wawqillaykuna pallaykuna. Misti rimaypi nisunchik, eso ya no es pues apto para consumo humano, ya no es. Ni aquí, ni en la China, ni en la Cochinchina, ni en misti rimaypi, ya no es, ese ya está producto prácticamente tóxico, no apto para consumo humano. Llapachallanma kachkan aceitechakuna, gaseosachakuna, chocolatechakuna, chiclechakuna, caramelo, tukuy ima kasqa, pero fecha vencimiento pasasqa, hasta productos medicinales, veterinarios chaykuna. Ñaqa talliptinku mamallay mama sinqayman yaykurus yaqalara uqwanpas. Ah, ya, también creo que me he intoxicado porque ñawi rawrachkan hukmanta porque chay productokunata riki lliw chaqrunarunku talliparunku ya, pero manay pampamanchu. Huk lawkunapiqa pampapi maquinaria churaykuspa saruchinku. Entonces, para no contaminar el piso, el medio ambiente, lo que se hizo es ahí, de una manera positiva, nisunchik ya, talliykullanku baldeman chayta huk kaqnin kuchichaqman regalananku karqa. Bueno, kuchichaqa hasta mana allin mikuychakunatas mikuchanmi kaw. Chay puchqusqa chukichakunatapas riki timpuykachisqa qaranku, chaywanmi mas kuchiqa wiray wiray riki aw. Bueno, no sé si le habrán dado a alguien que tiene chanchito, eso ya no me compete, solamente he visto lo que han destruido. Ahí está el especialista del centro de salud, paypa rimarisqanta ya uyarisunchik riki aw. Vamos a un poquito retroceder, especialista rimachkan riki aw, kaypi subprefecto rimachkan. Si quieren ver todo el audio, toda la entrevista, ahí está, entren a página de Tarcisio Quispe Rimarini, chaypim kachkan. Vamos a escuchar a especialista centro de salud. De los medicamentos, qué puede contener y qué daños puede ocasionar, ¿no? Entonces eso lo explicaría él. Muchas gracias. Efectivamente, hemos encontrado productos, como ya mencionaron, productos que son, que utilizan para los animales, ¿no? Con fechas de vencimiento demasiado tiempo ya guardadas, por ejemplo, encontramos hasta de 2014. Entonces, estos productos, en vez de que ayuden a los animales a curar de algún mal, de alguna enfermedad que les ataque, en vez de mejorar, estos pueden provocar la muerte, ¿no? Tanto en los productos alimenticios, por ejemplo, que vemos las bebidas gaseosas. Kaypi nichkan chay productos veterinarios nisqanmanta, en vez de uywayki sanoyachinantaqa astawanmi wañurachinman, porque manaña servikunñachu. Chay producto tóxico nisqan alergómeno ninkuchu, ima sutikunanchik kakunpas chay huk clase manñay tikrakurun chay hampi. Entonces chayta nichkan rikaw, claro y clarita, masta uyarisunchik. Las fantas, frugos, igual. Como ya mencionó el subprefecto, vemos también lo que son los dulces, los chicles que mayormente los niños están consumiendo. Nos damos con la sorpresa de que están con fecha de vencimiento del 2014. Muchas veces los niños, hasta adultos mismos, consumimos sin fijarnos las envolturas y entonces, ¿qué es lo que provoca esto? Provoca infecciones, provoca hasta alergias, ¿no? Está atentando ya contra la salud de las personas que consumen. Entonces, con ese... también hay varios productos medicinales, ¿no? que venden en las tiendas. Si bien es cierto, tienen que tener permisos para que puedan vender, pero acá las tiendas, en las mayorías que he visto, están ofreciendo, por ejemplo, ibuprofenos, paracetamoles, medicamentos genéricos en sí, pero con fechas de vencimiento. Vemos allá un antalgina que ya están vencidos. Entonces, esos también atentan contra la salud de la población. Ahí también vemos aceites que están ya con fechas de vencimiento ya pasadas, ¿no? Hay productos, por ejemplo, que mayormente utilizan los lactantes, los tres ositos, eso es igual. Hay productos como, por ejemplo, los quequecitos que tienen cortos plazos de vencimiento, también que están con las fechas ya vencidas, pero están siendo expuestos todavía en las tiendas, están ofreciendo a la población. Entonces, eso nada más, y hay algunas tiendas también que están cerrados. Próximamente estaremos verificando también, inspeccionando a esas tiendas que han cerrado. Wawqillaykuna, pallaykuna, kaypi claro y claro rimachkanchik rikaw. Manam huk runallamantachu quitaron, chaytaqa ninanchik. A veces niswanpas rika tanto, tanto mercaderiata chika huk runallamanta quitaron. Claro, tantopa chaninta, pobre runata, tiendayuqta wakchayarachinkichik nispapas rikaw. Chaytapas piensaswanchik mana, sino achkamanta, seguramente huk tiendamanta gaseosata, huk tiendamanta aceitechakunata, huk tiendamanta galletachakunata, chaynata achka tiendamantaña. Wakin tiendakunañataq yacharuspanku wichqakurunku, hinaptin mana chay intervención kanchu, pero nichkarqakutaq ari iskay tiendaqa ordenchanpi kasqa, mana chaypiqa tarinikuchu ni ima producto vencidotapas, todo al día kachkasqa. Más bien felicitamos chay bodegakuna, chay tiendakunata y chaynam lliw Vinchos llaqtanchikpi rantikunan nispa. Y kaymanta rimarispaqa lliw llaqtanchikkunapi wawqillaykuna pallaykuna kanan riki. Lliw llaqtanchikkunapim kanan wawqichallay panichallay kayna intervenciones, supervisión, fiscalización nisqankuna. Porque a vecesqa mana chaychu pasakun, sino ima pasakun, mana pipas qhawarinchu kay Huamangapis tanto chay intervencionkunata ruranku, pero a veces manaya riki sapa punchawchu, sapa killachu, watapi hukta iskayta ruwarinku riki aw. Chayna riki aw, chayqa manata allinchu, mayna allinta kanman un barrido kantumanta kantukama riki, a ver, ima tienda, ima bodega, ima restaurante imataq allinta ruwachkan y wakiqkuna mayqinkunataq chay mana allintachu ruwachkan, allin allin chay controlqa. Y chaynapi ñuqanchik yachaswanchik chay responsabilidad nisqanta. Único producto mana vencimientoyuqqa kawsayllanchikmi wawqillaykuna pallaykuna, habaschanchik, papa chay yanusqa chakichisqa, aw chuño, no tiene fecha de vencimiento, únicoqa huqarachisqallanchik perderonman, pero chaypas por mal almacenamiento ninku, mana allin waqaychasqallanchikpiña. Wawqillay panllay, nichkani, único mana fecha vencimientoyuq kawsayninchik. Kawsayninchik kutachanchikkuna, chay mana fecha vencimiento kanchu. Pero llumpayta guardaruptiki hukmanyantaqma, gustuchan cambianña, pero no tiene fecha de vencimiento. Pero kay productokunaqa atún kaspa, leche kaspa, gaseosa kaspa, galleta kaspa, aceite kaspa, imapas chay tiendapi wakna wayqasqaqa punchawniyuqllam. Chay punchawnin pasasqaqa manañam valinñachu, chayqa es tóxico, es veneno. Chaynampata nisaykichik entendinaykichikpaq, es veneno, wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ya? Y kayta ruwachun llapa municipio, Socos, Vinchos, Chiara, Chuschi, Huamanguilla, Huantalao, may llaqtapipas ruwachunku siempre kayta. Llaqtanchikkuna a veces riki warmakunapas, a veces imaynanpitaq warma qicha hapirun, manataq imatas miku warmaq pakan pakanlla chay chay fecha vencimientotapas galletatapas o caramelochatapas o imachatapas rantimarurqapas. Bien, wawqillaykuna pallaykuna kayta qunqachkasqanchik, pero ya chayllata rimarinchik, subprefectopas rimarichkarqama, chay rimarisqanta llapanta uyariyta munankichik, kaq kaypi destruichkanku rikaw, están vaciando un envase nisunchik misti rimaypi. Están destruyendo pues prácticamente. Masta avanzaykachisunchik, como han sido el proceso de destrucción, llapachanta destruichkanku, ahí están las medicinas veterinarias, igual están destruyendo. Ya tukupayninkama karqanchik, mana riki engaño kananpaq, porque piensaswanpas riki, wakillanta huk iskayllata kichakacharispa tallikacharinku, yuna engañanallankupaq nispapas piensaswanchik, no, no. Han destruido casi en la totalidad, ya chay grabación riki aschallapiña dejarurqanchik, ya aschallaña chulla chullamantataqma destruillanku hinaptin riki. Bueno, ya chayna cortaykurqanchikña riki. Felicitamos a las autoridades. Y felicitanchik kay Huamangapipas intervencionwan ruwanku, San Juanakunapas intervencionwan ruwanku, hinaptin chaypi ninchik, allinmi chayta ruwanku, allinmi ninchikmi siempre, allin. Y kaynakunataqa manam harkakuswan, manam niswanchu, manataqmi, manam chayqa allinchu niswantaq, chay también. Wak baldepim no sé imakunataña chay wak tallerullankus asnarikaramun maqtachata hukman ha sido contaminante también para el aire, digamos, ¿no? Para el aire. Pero está bien, a un envasito para que no haya contaminación del piso. Warmi imapas chay tarispaqa kachu ima runanmanta, ni chay tallisqankunaqa ni allqupas munarqachu chaypi, chay wichisqachankuna karqa, chisitos, algunas cositas, allqupas asuykus muskiykuspallam pasakurqa rikaw. Hasta allquchapas riqsisqam mikuna mana mikuna kasqantapas nispa piensachkarqa, están destruyendo todos los productos. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, chaynaqa tukupayninman chayaykullanchik kay programallanchikta.